Nos ta bezig caba cu diferente hende, profesional den diferente area na Aruba, cu ta wak e problema na Aruba, y nos kier bay lanta un organisacion di pueblo pa pueblo. Un cos si, mi no a haci esaki pa bay den politica. Mi no tin e conviccion, ni e causa, ni e motibo pa bay den politica, ni pa bira un politico, ni tampoco esey ta mi meta. Mi meta ta pa salba nos dushi Aruba for di e gara di sclavitud mental cu tin nos mara, e corupcion cu tin nos horca y basicamente e democracia supuestamente cu nos tin, cu tin nos ciega na realidad. Tur hende ta sinti, tur hende por wak e, pero locual cu nos mester awor aki nan ta un organisacion cu ta bringa pa pueblo, ta boga pa pueblo, y nos ta bay plantea esaki den diferente seno, cu e ta bay bira un di cuater institucion, cu ta un tipo di organisacion di pueblo, cu ta bay papia pa cos importante, asina yama nation building, cu nos kier cu e pais aki, y asina entrega esaki na gobierno y parlamento, aparentemente persona ta dos bonchi di un baliña, y pa bisa nan: "Tende, nos a vota pa boso, berdad, pero ta esaki ta kico nos kier. Ta esaki tin cu sosode." Y esaki a pasa caba na Irlanda, el a pasa na Francia, el a pasa na diferente tipo di pais, unda cu nan a usa e organisacion aki, scuchando kico e pueblo kier berdaderamente, y asina pusha pa cambio positivo, cambio real. Awor, conociendo modus operandi di un cartel, claro, nan no ta bay gusta cambio asina aki, pasobra nan no por beneficia mas di status quo. Pa esey tambe, nos tin un contesta pasobra locual cu ta kibra corupcion y tipo di cartel aki ta transparencia. Ora cu tin hopi wowo, cu nan no por haci y deshaci den scondi. Y pues ey tambe nos ta bay traha cu organisacion internacional pasobra esaki no ta bay keda te aki nan. Aruba merece di kibra e cadena aki cu tin nos wanta, mara, lam hasta mi tin cu bisa, pero nos ta mas poderoso cu nos ta pensa. Y p'esey, keda pendiente, sigui follow me pa esnan cu kier duna sosten e movimento aki. Mi ta bay entrega e rappel na parlamento y nos ta bay sigui riba e movecion aki contra corupcion y e tirania silencioso.